Wuh, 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 wuh. Pakai situ guys. Duh, menakutkan guys. Oke, selamat datang. Kita penelusuran di daerah Jawa Timur guys. Kita masuk di apa itu, Gua Silomangkleng. Ini jalannya guys. Turun guys. Enggak ada kicau-kicau yang unik guys di sini. Nah, tempatnya macam ini guys. Banyak guys. Baru masuk aja banyak kicau-kicau guys. Sana guys, masuk sana. Munci, guys. Wah, sejuk sekali guys ini guys, tempatnya guys. Mendungnya apik kok mendungnya. Ini Cuacanya bagus guys. apa? Masih banyak kicau-kicau burung guys ini guys. Itu guys. Masih banyak guys ini guys. Suara-suara kita cari guys. Dimana itu wujud burungnya guys? Masih banyak guys suara-suara burung guys. Jawa Timur masih banyak kicau-kicau unik guys. Tapi mengerikan guys ini guys. Mana guys ya? Bilang guys. Itu tuh. Agak jauh guys suaranya guys. Itu guys. Wah, itu ada guys. Enggak kelihatan sayangnya. Ada guys ini guys. Masih banyak burung-burung guys. Wah, itu tuh. Waduh, terbang guys. Masih banyak guys, sini aja guys. Wah, itu tuh. Masih banyak guys ini guys. Waduh, apa itu? Ada guys ini guys. Seru sekali guys tempatnya tapi. Pakai situ guys. Duh, menakutkan guys. Menakutkan guys ini guys. Tempatnya mengerikan guanya.
sana guys, jauh guys, tapi jalannya susah guys. Tuh tengok, sampai situ aja ya guys. Suaranya lari semua, kabur guys. Kedatangan aku semuanya kabur. Waduh guys, jalannya buntu guys, nggak ada jalan lagi, buntu guys. Waduh, roboh ke sini guys. Aduh, buntu ke jalannya guys. Itu sana guys jalannya guys. Sayangnya ini roboh, ini longsor itu. Oke guys, kita sambung video selanjutnya ya guys. Jalannya buntu guys, burung-burungnya semuanya terbang guys. Jangan lupa guys subscribe dan like biar maju terus petualang kicau guys. Ya, sampai berjumpa kembali video selanjutnya guys. Oke.